Bismilláhir Rohmánir Rohím. Assalamu alaikum wa rahmatulláhi wa barakatuhu. Añí Mufi Sarkani, aijja 6 tarík Epril 2026. Onorár muúntu Arkanor bútore duiyan ekkán hóbor loiyaré házir óiyi. Foila cúrur mazé Mongdur uttore Arkan Rohingya Salvation Armyr loosor faiyé buli hoiyaré Mog bagir torfóttun misail zam ókkol lagar dinor babote kessú hotá hoiyúm. Toi aró de asé Busidongor mazé musolman ókkolore de asé Mog bagi ókkolor torfóttun zai zulum ottasar gorór dinor babote kessú hotá hoiyúm. Toi aró de asé din bodin Bangladecór hékultun de asé Mog bagi ókkololla dhoilla boilla saman ókkol din bodin aníbolla kucíc goródde, héndilla manúic ókkolore Bangladecór sorkaror torfóttun gereftar gorór dinor babote kessú hotá hoiyúm. Toi aró de asé Bangladecór muhajir refuji kemor mazé Rohingya koumore racon ókkol dito de, racon homa félai de hínolla buliyaré Bangladecór torfóttun báfa sinta ókkol gorór dinor babote kessú hotá hoiyúm. Toi hás gorí de asé foila cúrur mazé Arkanor zobinor bútore zibá Rohingya koumor freedom fighter Arkan Rohingya Salvation Army asé, toi híba de asé Mongdur uttore de asé loosor gorér hítara de asé aza gorér hénkoiyaré de asé Mog bagi ókkolor torfóttun zin musolman ókkol asé hítarar fara fara zaiyaré de asé manúic ókkolore de asé fahara dibolla buliyaré de asé birokto gorér, ocánti perecani gorér hoódde dehá zar. Toi hás gorí de asé zin Arkan Rohingya Salvation Army asé, tará de asé zin awam pablik ókkol, sibiliyan ókkol asé, tarár uore de asé honó halotor mazé de asé perecani ocánti no goré. Toi de asé Arkan Rohingya Salvation Armyr moksud óilde Rohingya koumor zin ducmon ar mozlum Arkanor bútore zedún koum ókkol asé, hé dunor ducmon zibá Mog bagi ar de asé zibá zalem sorkar, hítarare de asé Arkanor zobinor mazé mariyaré de asé hótom gorá, mariyaré de asé Arkanor zobinor mazé de asé mitha féla. Toi hás gorí Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttun zin de asé mare de asé ducmon ókkolore, hínor maronor moksud óilde mozlum Rohingya koumor hókkore ar Arkanor zobinor mazé Islamore de asé mitha félaibolla buliyaré Mog bagi ókkolor torfóttun kucíc gorér. Toi hínolla buliyaré maa boinendor bodol loibolla buliyaré Arkanor zobinor mazé mosjid madrasa ókkol zin bondo gorí félaiye, hínore abbar kúlibolla, kayem goríbolla buliyaré Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttun mehénnot kucíc gorédde. Toi hás gorí zin Mog bagi ókkolor torfóttun Arkan Rohingya Salvation Armyr loosor faiyé buli hoiyaré de asé farar mazé elan goijjé hoódde dehá zar. Manúicore de asé fahara zaibolla buliyaré hoiyé hoór. Toi hás gorí ar fahara no zadde óile, fahara zaibolla zodi morotfuain ar zade hoicca manúic nái de óile, Mog bagire de asé zin raika ókkol asé, tarare de asé ek raitolla buliyaré de asé 7000 7000 thiañ diya foribó, hín hoiyaré de asé Mog bagi ókkolor torfóttun de asé elan goijjé hoódde dehá zar. Toi hás gorí de asé Arkanor zobinor bútore zin niki Mog bagi ókkol asé, tarár torfóttun dhoilla bodhoilla misá propaganda ókkol, zútha elzam ókkol lagaiyaré musolman ókkolore de asé ocántit rakíbolla buliyaré, perecanit rakíbolla buliyaré din bodin kucíc mehénnot gorar mazé asé. Toi hás gorí ehónor thaimor mazé héndilla ekkán misá elzam lagaiyaré manúic ókkolore fahara diya foribó hín hoiyaré de asé hoór hoódde dehá zar. Hás gorí de asé Arkanor zobinor musolman ókkol zin asé hín aij foijjonto Mog bagi ókkolor ducmon ókkolor zulumor mazé, ocántir mazé asé. Toi de asé ar ocánti perecanir mazé tána foriban Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttun zin ar ARSAr báiyain asé, tarár torfóttun beca beci mehénnot mujaheda gorér. Toi Allah pakor torfóttun añárar báiyaindóre, ARSAr mujahidin báiyaindóre de asé kamiyabir sáte, alhamdulillah, mukabelattún ducmon ókkolor loráittún de asé zitaiyaré raikké. Fottíggua Rohingya koume mozlum báiyainde, ARSAr báiyaindólla, ar zin Rohingya koumolla sóiyi sóiyi ham gorér hoódde partir báiyain ókkol asé, tarálla buliyaré bekkúne Allar hañsé dua goríba. Toi aró de asé ziyán Busidongor Fuimali asé, Fuimalir mazé de asé musolman ókkolore de asé Mog bagi ókkolor torfóttun zai zaiyaré de asé zai zulum ottasar ókkol gorér hoódde dehá zar. Hás gorí de asé ze manúic niki Arkanor zobinor mazé mozlum boniyaré beca beci ehón perecanir sáte zibon zapon gorédde asé. Busidongor mazé kessú Rohingya koumor manúic ókkole, Rohingya koumor dalal ókkole Mog bagi ókkolor fúañti sáñt diba de. Toi de asé taráre de asé manúic ókkolore ocánti perecani raikké hén hoódde dehá zar. Toi hás gorí de asé lamba thaim foijjonto zin Busidong, Mongdur, Asidong asé, hínor manúic ocánti perecanir mazé de asé zibon zapon gorér Mog bagir hékultun. Toi de asé ar zin de asé militarir ádor bútore zin ekka fore ekka asé, taráre de asé militarir torfóttun musolman ókkolore dórmor uore gorí baade zai zulum ottasar ókkol gorér. Hás gorí de asé añárar koumor bútore añára Rohingya koum zetodin foijjonto ettefak ói no fari, añára Rohingya koum zetodin foijjonto bái bái boni no fari, ekzonolla ekzone hásorot gora félai no félai, ekzonolla ekzone hásorot gora kina bukzot hín félai no fari de óile añára Rohingya koum honó halotor mazé cánti no faibó hén hoiyaré Rohingya koumor ulamaye keram ar báfa sinta gorédde murubbiye keram ókkolor torfóttun hoódde dehá zar. Te aij foijjonto añára Rohingya koumottún buzón dorkar. Añára zodi ettefak óibolla kucíc gorí, thaim táite zodi thaimor kodor gorí, cómoi táite zodi cómoir kodor gorí de óile añára bekkúne nizor wotonor mazé, nizor Arkanor mazé wafes zaiyaré de asé nizor hókkore, nizor raitore hásil gorí faijjum hén hoór. Te aró de asé Bangladecór hékultun din bodin beca beci Mog bagi ókkololla malamal ókkol, saman ókkol aníbolla buliyaré kucíc gorédde héndilla manúic ókkolore Bangladecór sorkaror torfóttun din bodin gereftar gorar mazé, din bodin bondo gorar mazé asé. Toi hás gorí aró Bangladecór sorkaror torfóttun elan gorédde, zin niki hóraf manúic ókkole de asé Arakan Army Mog bagi hoóde híinolla buliyaré mal ókkol lizadde, saman ókkol lizadde asé, taráre de asé zobordos goríyaré sáza diyaré báibo hoódde asé. Toi hás gorí de asé ziín niki añára Rohingya koume kessú manúic ókkole Mog bagi ókkolóre sáñt dódde Bangladecór hé kúlti táiba baade Mog bagi ókkolólla malamal ókkol, sis bis ókkol lizadde asé, Allar waste onora híin nogoríba buli acá gorí, Mog bagi ókkolóre de asé sobut modot nogoríba buli acá gorí. Híin musolmanor ducmon, Arkanor zominor mozlum Rohingya koumor ducmon. Híinor zodi onora modot goródde óile Arkanor zominor mazé ziín manúic ókkol asé, taráre de asé, ítara hótom goríbolla, mithá félaibolla buli aró kucíc gorí faribó. Toi onora híin nogoríba buli acá gorí. Toi aró de asé Bangladecór muhajir refuji kemor mazé ziín Rohingya koumor racon ókkol, háiddo ókkol dito de asé, híin din bodin de asé homa féledde, híinolla buli ar Rohingya koume beca beci báfa sinta ókkol gorér. Toi hás gorí de asé añí ekkán hotá hoiyúm, ziín niki añárar racon ókkol, háiddo ókkol dedde asé, híin homa féladde asé, añára muúntun endilla hodún thaim aibó, aró tokolifor mazé, aró ocánti perecanir mazé añárattú zibon zabon gorá foribó. Kiyólla añárar koum ettefak no diyé tolla, añárar koum Arkanor zobinolla kucíc nogorí diyé tolla, ze ziyót giyé híyan mazé de asé nizor moksus loiyaré, nizor de asé bebca loiyaré, nizor códori loiyaré, nizor sóori loiyaré de asé fori táikke. Toi hás gorí de asé ehónor thaimor mazé ziíne Rohingya koumor hókolla, Rohingya koumor azadilla ham gorédde asé, taráre de asé manúic ókkole manúic mone nogorér, hás gorí ziín sóiyi sóiyi ham gorédde asé, taráre dalal dhaker, taráre de asé gail der manúic ókkole. Añárattún dorkar óiye de ehónor thaimor mazé fottí ekkán cúri diyaré, Allar uore biccác rakíyaré, Allar Kuranor uore biccác rakíyaré, Allar hókum nobir torika mozin soliyaré de asé, Arkanor zobinor mazé jihad goríbolla, Arkanor zobinor mazé de asé musolmanor azadilla de asé lorai goríbolla fottí zonottú toiyari ónsa. Thaim híinor mazé de asé Bangladecór zobinor mazé Rohingya koume kessú manúic ókkole fitina fosad gorónor zoriya fura Rohingyar bodnamor aij foijjonto de asé añárattún, aij foijjonto Rohingya koumottún dhoilla dhoilla zulumor cikar ó forer, yá de asé racon homa félai de híyanolla buliyaré beca beci gorib gonda manúic ókkole perecanir sáte duniyaré de asé bisar ókkol de dehá zar. Toi hás gorí de asé fura duniyaré de asé onora añára fottí zone bout bosór bisar di saiyí, honikor bisar honike nogoré, nizor bisar nizottú gorá foribó, nizor Arkanore de asé añárattún hásil gorá foribó óile, zendilla ARSAr báiyainde gorér, zendilla de asé ARSAr mujahidin ókkole gorér, héndilla gorí fottí zone de asé Arkanor zobinolla, Arkanor hókolla, Rohingya koumor raitolla de asé nizottú zan diya foribó, roto bole modot gorá foribó. Hás gorí de asé ehónor thaimor mazé acá gorí ziín Rohingya koume racon loiyaré duk fadde asé, híinore de asé Allah pake raconore cúndor gorí de asé, hánar rizikore de asé kaim raikké ehón foijjonto, te de asé muúntune de asé rizikore farat gorí dók, rizikore de asé Allah pake muhaiya gorí dók. Te Rohingya koumor bútore zedún musolman ókkol asé, zedún nojuwan ókkol, zedún báfa sinta gorí de manúic ókkol asé, Allaye akol di de manúic ókkol asé, bekkúne de asé nizor hókolla, nizor raitolla mehénnot goríyaré, kucíc goríyaré zaibo buli acá gorí. Te hás gorí de asé ar Arkanor zobinor mazé ziín Rohingya koumor hókolla, mozlum koumor azadilla ziín sóiyi sóiyi gorí Arkanor zobinor mazé mehénnot gorédde, mujaheda gorédde asé, taráre zeddur fari héddur roto bole modot goijjum, ar de asé thiañ foicá faile thiañ foicá modot goijjum. Te Allaré saiyaré de asé bekkúne Arkanor zobinolla kucíc goríbolla de asé Allah pake fottí zonore de asé kobul formok. Toi añár hotá óilde eddur, añí Mufid Sarkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.